moi Céline, la poupée triste. Je vais vous raconter ma vie. Il y a déjà bien longtemps, Tristan avait 2 ans. Mais je sais qu'il a tout oublié. C'était tout près de la maison, dans la grande forêt magique. Nous nous étions promenés avec ses parents. J'étais dans les bras d'une petite fille de 2 ans, l'âge de Tristan. Mon ami, où es-tu parti? Elle m'a laissé tomber dans les feuilles et s'est mise à courir. Il y avait un chat gris qui l'appelait, elle n'a pas entendu mon cri d'effroi. Appel au secours, reviens-moi petite fille, tu vas t'égarer. Je ne l'ai plus revue depuis ce matin de printemps. Pauvre Céline, j'étais tout petit quand ton ami est parti avec le chat gris. C'est donc pour cela que tu pleures? Une petite fille t'a laissé tomber? Je comprends maintenant pourquoi j'ai une poupée dans mes jouets. Peut-être que c'était une copine de crèche à toi. Je savais que papa et maman me cachent quelque chose. Ils me disent toujours d'attendre mes 6 ans. Après, ils vont peut-être donner Céline à une petite fille pauvre qui n'a pas beaucoup de jouets. Alors tant mieux, je pourrai enfin dormir la nuit. Elle ne pleurnichera plus dans mes oreilles. Peut-être que seule la petite fille des bois saura la faire rire. Elle attend peut-être son retour. Bon, je me couche. Ne ronfle pas trop fort. Tourne-toi, petite page, montre-moi ton image. Tourne vite, tourne bien, et lis-moi ton message. Tristan s'endort doucement et entre dans le rêve. Puis soudain, il se revoit lorsqu'il avait 2 ans. Tout est silencieux dans ma chambre bleue. Je crois que je vais m'endormir. Mon corps est si lourd et ma tête aussi. Elle est pleine d'étoiles. Je crois distinguer l'épaisse fumée, le bruit d'une locomotive. Toi le train fantôme, où sont tes voyageurs? Veux-tu me conduire? Je suis dans la grande forêt magique. Aujourd'hui, c'est le printemps. J'ai des fleurs à la main, je vais les offrir à la petite fille du bois. Elle ne veut pas de mon joli bouquet, je l'avais fait avec amour. Puis elle m'abandonne, sa pauvre poupée, pour suivre un chaton gris. Mes parents m'appellent, je cours les rejoindre, en tenant serré la poupée. Je dois la garder jusqu'à mes 6 ans et bien la consoler. Le chat gris viendra nous chercher
nous montrer la cachette de la petite fille qui a bien grandi. Je l'entends qui m'appelle. Tourne-toi, petite page, montre-moi ton image. Tourne vite et tourne bien, et lis-moi ton message. Tristan, ta nuit est finie, maman va te réveiller. Il est l'heure de te lever pour aller à l'école. Bonjour mon chéri, ton petit déjeuner est prêt, descends. Oh, ça sent bon, maman. Je suis en train de te faire un gâteau au chocolat. Demain, tu auras 6 ans. Ce sera un grand jour pour nous tous. Voilà 4 années que nous l'attendons. Au fait, mon garçon, n'as-tu pas entendu miauler? Alors toi aussi, tu as entendu le chaton gris? Je n'ai donc pas rêvé. Ce n'est plus un chaton aujourd'hui. Descends vite, tu vas louper ton quart. Bonjour Céline. J'espère que tu n'as pas trop pleuré cette nuit. Quelle plaie cette nana, encore en train de pleurnicher. Pourtant les amis, vous êtes témoins que la petite fille des bois n'est pas gentille. Je n'aurais pas dû accepter de m'occuper de sa poupée. Méfiez-vous des filles les garçons. Croyez-moi, ne tombez pas dans leur piège. Ryu, réveille-toi fainéant. Doucement, je ne suis pas sourd. Je t'interdis de dormir pendant que moi, je m'épuise à l'école. Folle Céline, le chat gris va venir nous chercher. Elle va retrouver sa maîtresse. Sur ces bonnes nouvelles, je me recouche. Mais il ne m'obéit pas ce voyou. Tu veux encore une gifle pour te réveiller? Oh non! Au secours les enfants, il veut encore me frapper. Je t'épargne pour cette fois-ci. J'ai du cœur moi, pas comme la petite fille des bois. Maman, ça me gratte. Gratouille Toto sous la casquette. Ma casquette est pleine de poux. Sale bestiole, je n'en viendrai jamais à bout. File à l'école, tu vas être en retard. Et maman, les autres vont attraper mes poux. Oh là là, quel fléau, je vais te raser le crâne. Mais non maman, c'est une blague, je n'ai plus de poux. Viens là que je t'attrape, petit farceur. Tu ne m'auras pas.